amai pu sar gulapro apansi baja pon di pan tuning riklo lasila ingku te aprang ilitung lasi nono bangke la selfie jun le pangku pon sulo na to te pini dak Karbila meramai nikan ini la pelese la dak ni hang Karbila meramai aro lesu kepate long dak okreng patua klamalong pini dak selfie jun mesen pen dak palang mesen pen si klema bangku tu panta pangsi nilihin pen alang ni tu panta coro lo la pen dak tirika mamai tu kendang lok kadu wecerap situ tu tak si kemisen pen ni tu dak bang paklang pon kalang ni tu panta coro lo si pini ani keme apol keme ana mamen en pen si pini la so pon makin nili ingku pon do kusi kadu itu mantas ampon deh so Naghahalap ko ng pwede mo, Karbila meramai nihang lauri ini keceng si ani tak ini kewang ke ningarong apangsi dak tirika mamai tu apam nili alang li tu apam ningaklong pencuru lo kasi ilitum Karbila meramai sampai ilitum kai keda ningjilo ilitum Karbila met lamjong jong si pang tangji pulote ini ngaklong pen ilitum cinghon angji jong si ini ngaklong pen cinghon lu pulote ilitum nenang level la sita melo ilitum ledunji lasi karbiatum sita melo dun lam tumo kethegatum hirjir kethegatum tum sita melo dak so platform long jong si wang lu pulote ilitum karbia tumo punot karbia lun punot menanga di man pali dun po lasi non uwi kimia tum sita melo school level mate college level along same ponang po lasi standard tamelo ilitum lahai tamelang ponang po lasi ilitum la sorting penlo pulote ilitum klempon dampame iningaklong pen klempon pulote karbi la meramai la pen karbi lam punon tumo punon bang adi mason bang khason ilitum sita melo menangan pirthe isi level along bang ilitum ta ledunji pu la sedak okrenga hawar lasi pini ani kang sampen ma ke reception ke cheng lo la pen pena balong sita melo ke the keding ke the tum sita melo dak wang lu pul ningarong parji la pen ilitum dak reception committee la pen nili dak local abc hoy kadu we lamet lamjong ke pangtangi phan ke nili kai keta duji la pen kai keta cerap situ dunji usi nili dak rata tuma phan la pen karbing long solanggo rata tuma phan ta nili hin pen poan ma nili contribution gp pon ji pusi nang litung athingnu lame thithini sita melo nili chai pan langlon ningkan nihang longri Karbila meramai ningkan hini pen esek amepi pini keceng si arani lo masih pini keceng si arani a program ateng ni tum non ceng bom lo bang fu harman tum sitami kibang ceng bom lo abo hasitami ni tum
kangpu panon cisik at lo lapen kikim kirang sitami kado kabe tang ik at lo nasi nilinon kecil kang tung bangke penap mai pier arani mati akhir jir cepati arani kado kabe arat sitami nang citodun pen alon alir nangi pidun je pan nili kado kabe solang do kar biarar pan cining ri lo lapen de ingsam jin pen thang kasik saka pin pen chun pobosi nili ana mahir jume hang lo tela onili ning sampik athi rak aso area ke pak phihup area asi monita tum stami aning ke matha stami lan kaprek adim pen an ke cingbar awi asa project lasi lason a program ke the nong sila dak pado bom lu pelotang te monit ke matha ta chance po lason ke matha stami chance bom po lason si laso area tap taklar ponang po tela nang le tirika mamai phu hin ben pini akiru piponji maje karbilong ri ramya ramaya ahin pel puson ladak nang ki bipon theka pot laso akiru pipon jima kalang alang litum laso dim ason keselaki nil ningarong pig lo alang litum han nili kurang tu bajari lo aku la non dak kibi ki undet ta iltum kacing honnai lukiale mesi mate iem sari testing hi akirap tepik kan alang liya joni si la so program tak kichun je phanon chathai long lo asi nili ningje bang kala lo